Break am down, break am down. No, to be honest with you, I dey always dey advise people, no be everybody wey you go dey squat with, you need to dey use their things anyhow. To be honest with you, I mean it. How many of una know that container wey dem dey call soulmate container? Why e be say if soulmate don finish inside, wetin dem dey put inside? Na another thing. I don dey squat with this my guy in such a while. I swear, my brother, now dem dey squat with me. I say inside soulmate container, ladies and gentlemen, the guy warned me. He said, "Don't touch that cream." I think say the guy is stingy. He no want make I use him soulmate, ladies and gentlemen. Until one fine day, I say make I use this soulmate, carry rub my hair. I don go barb hair finish. I don fresh for one evening. The guy dey sleep. I say I go use this soulmate today. Wetin happen? If na juju, make I use am. Ladies and gentlemen, could you believe that as I open the soulmate, I pack am, rub am. You know say one thing about Nigerians now, if you wan use person thing, you go overuse am. As I pack am, I rub am for my hand, I come put am for my head. I no know say na aboniki. Out of wickedness, I not only put am for my head, I put am for my armpit. For the tutu side. I come open my boxer, put am inside. Rub everywhere. I say for here, everywhere must fresh. This soulmate. Ladies and gentlemen, you know say one thing about aboniki be say, e dey take time, e no dey get effect immediately. E dey take time like 60 seconds, 61 seconds. Before I know, after 62 seconds, my body come cold. I come say, "Ah ah, na soulmate dey cold like this." Before I know, e come be like person pour tatashi inside my body. Only me come shout, "God!" Now wey the guy wey dey sleep come wake up. He say, "Wetin happen?" I point the cream. He say, "Hey!" Ladies and gentlemen, what if una go agree with me be say, one thing una go agree with me be say, if you rub soul or wetin they call aboniki, no ever touch water. The guy see say I dey shout. Now the guy come go carry one bucket of water. He pour me away. Oh, let me waka enter my neighbor compound. I turn to evangelist that night. I say, "My brother, hell is real. Repent!" Because the thing enter my full soul. No be everything wey una go dey carry for person house o. No be just only cream alone, ladies and gentlemen. You go know this container wey dem dey call Milo. Milo in cupboard. I see Milo container on top, ladies and gentlemen. When I see the Milo container, I say, "Ah, make I drink tea." Milo and Peak. And place dark. Inside room dark. I come on my phone torch. E no too bright like that. I carry cup, tea cup. I carry spoon. I open am. I open the Peak. I shook the spoon, put inside, fetch the Peak. As I fetch am, I no know say na melon. I put am for the cup. I close am. I open the Milo container. As I open am, I put spoon inside. I no know say na pepper. Grounded one. Cameroon. I fetch am. I put am inside. And you know one thing about Nigeria, if we wan use person thing, we dey overuse. I go back again for my mind to the Peak. For my mind, I no know say na. I fetch like seven again, hard. I join am. I fetch the, for my mind, na Milo. I no know say na pepper. I fetch am again, put. I mix am, mix am, mix am, mix am. I pack water, put. I shake am. I say, "Ah, correct. This tea thick." When I come look say the guy dey sleep, now I come see say the guy come shake small. You know thief. We go quick one drink am. Make dem no catch us. Ladies and gentlemen, as I hold the cup, I just pack am out. As I open eye, I see myself for General Hospital. Now the guy, now dey stay by my hospital bed with cane. He say, "Wake up. We dey wait for you."